Allinllachu turiñañaykuna, imaynallam kachkankichik? Tukuy sunquywanmi rimaykamullaykichik llapallaykichikta. Kay coronavirus unquyqa nisyu nisyu wirus. Chaymi kay unquymantaqa wañuy kawsay harkakunanchik. Hatun runa kamachikuqkuna kaynata niwanchik, Makinchiktas imawanpas qachachakuptin, asiwanpas jabonwanpas suma sumaqta mayllakunanchik. Amaraq uyanchikta, ñawinchikta, ni sinqanchikta, ni mikunanchikta hapichkaspa. Hinallataqmi Perú suyu hatun kamachikuq tayta Martín Vizcarra niwasqanchikta kasukunanchikpuni. Amas wasinchikmanta lluqsisunchu, imapas mikunanchik rantiq raykulla. Ñataq lliw runa huñuykunaman ama puni risunchu, nitaq yanqamanta maytapas illachkasunchu. Sichum lliw achka runa unquruptinchikqa, manas runa hampiqkunapas ni hampiq wasikunapas aypawasunchu. Chaymi kikinchikta, runamasinchikta waqaychaspa kamachikuqkunapa niwasqanchikta kasukunanchikpuni. Chayllatam rimarimuykichik kunan punchaw. Allinmi nispaykichikqa makichata ñipuykamunki, hinaspa lliw riqsinakusqaykiman yachayta quy. Tupananchikkama!